Quelle est belle la terre. Quelle est belle la terre. ما أجمل الأرض، ولا كم هي جميلة الأرض. Quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux qu'on entrevoit soudain à la vitre de l'air. نعاود. Quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux qu'on entrevoit soudain à la vitre de l'air. ما أجمل الأرض بطيورها، مثل العصافير كي يبدو طايرين، ما أجملها بهم. Qu'on entrevoit soudain à la vitre de l'air، التي أنت على الطيور يقصد، ما أجمل الأرض بطيورها التي نلمحها فجأة عبر نافذة الهواء. أنت هو شبه الهواء بنافذة، وكأن يعني ثم نافذة نشوفوا منها، يعني الهواء الكل شبهه بنافذة يرى منها الطيور، وهي يلمح منها الطيور وهي طائرة. Avec tous ces poissons à la vitre de l'eau. عاود. Avec tous ces poissons à la vitre de l'eau. تتبيعه هو قال ما أجمل الأرض بطيورها لنلمحها، وب avec tout مع وإلا ب tous ces poissons بكل أسماكها à la vitre de l'eau. شبه الماء بنافذة، وكأنه الماء الكله بحر الكله هو نافذة يشوف منها les poissons، يشوف منها الأسماك. Avec tous ces poissons à la vitre de l'eau. La peur les force vite à chercher un couvert et l'homme reste seul derrière le rideau. نعاود. La peur les force vite à chercher un couvert et l'homme reste seul derrière le rideau. باهي الجملة الأولى. La peur يعني الخوف، les force يعني يجبر، vite بالطبيعة سريعا، couvert هو الغطاء. ملا وسرعان ما يجبرهم الخوف على البحث عن غطاء. وسرعان ما بسرعة كمكتوبة vite، سرعان ما la peur هو الخوف، les force يجبرهم، وسرعان ما الخوف يجبرهم على البحث عن غطاء. Et l'homme نقصد به الإنسان هنا، l'homme كي نترجموه حرفيا هو homme تساوي رجل بالفرنسية، هنا يقصد به الإنسان بصفة عامة. Et l'homme reste seul derrière le rideau، والإنسان يبقى وحيدا خلف الستار، والإنسان يبقى وحيدا خلف الستار. فهي المعنى متاع السطرين هذوما. وسرعان ما يجبرهم الخوف على البحث عن غطاء ويبقى الإنسان وحيدا خلف الستار. Quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux, avec sa cargaison de grâce et de mystère. نعاود. Quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux, avec sa cargaison de grâce et de mystère. Mystère الكلمة الأخرى يعني الغموض، حاجة غامضة. قبلها ثم كلمة grâce، ال grâce هو النعمة. باهي سترلولاني. Quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux، كم هي جميلة الأرض بطيورها، طائرين، ses vols d'oiseaux يعني العصافير هما طائرين. Avec sa cargaison، cargaison هي الحمولة وما تحمله من نعمة وغموض. أنت الأرض كم هي جميلة بطيورها وكل ما تحمله حمولتها وكل ما تحمله من نعمة وغموض. نعاود. كم هي جميلة الأرض بطيورها طائرة وبكل ما تحمله من نعمة ومن غموض. Le poète se tient à la vitre des mots. الشاعر، le poète يعني الشاعر، يقف على نافذة الكلمات. هي vitre نقصد بها يا اما نافذه يا اما بلار، زجاج، كاس، حاجه كيف هكا. Vitrage يعني من مصنوع من بلور. هنا تعبير مجازي وكانه يقف على نافذه الكلمات ولا كاس الكلمات ولا بلور الكلمات. Le poète se tient à la vitre des mots. Cette beauté qu'il chante, il la donne à son frère, qui se lave les yeux dans le matin nouveau. نعاود. Le poète se tient à la vitre des mots. Cette beauté qu'il chante, il la donne à son frère, qui se lave les yeux dans le matin nouveau. الشاعر يقف على نافذة الكلمات، هو تعبير مجازي وكأنه ثم شباك، ولكنه بلورة توري شنو يعني كلمات، كما البلورة اللي توري البحر معناتها الأسماك، والشباك اللي يورينا طيور الهواء. به هذا الجمال، cette beauté، هذا الجمال يقصد هذا الشعر الذي يغنيه، يعطيه إلى أخيه الذي يغسل عيناه صباح يوم جديد. Quelle est belle la terre, quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux qu'on entrevoit soudain à la vitre de l'air, avec tous ces poissons à la vitre de l'eau. La peur les force vite à chercher un couvert et l'homme reste seul derrière le rideau. فيها برشا تعابير مجازية، شبه الهواء بنافذة، شبه الماء بنافذة. Quelle est belle la terre، كم هي جميلة الأرض بعصافيرها الطائرة التي نلمحها فجأة عبر نافذة الهواء. بالطبيعة كم هي جميلة يقصد غير ما حبش يعاود التكرار، وبأسماكها عبر نافذة الماء. الخوف يجبرهم جميعا بسرعة أنهم يبحثوا عن غطاء، وكأنه ثم خوف يجبرهم على يعني يتخبوا، يحطوا غطاء، والإنسان يبقى وحيدا خلف الستار. بالطبيعة لهنا حب يحكي على الأرض وجمال الأرض. Quelle est belle la terre avec ses animaux, avec sa cargaison de grâce et de mystère. Le poète se tient à la vitre des mots. Cette beauté qu'il chante, il la donne à son frère qui se lave les yeux dans le matin nouveau. عاود. Quelle est belle la terre avec ses animaux, avec sa cargaison de grâce et de mystère. Le poète se tient à la vitre des mots. Cette beauté qu'il chante, il la donne à son frère qui se lave les yeux dans le matin nouveau. الشرح متاعها: كم هي جميلة الأرض بحيواناتها بما تحمله من نعمة ومن غموض. الشاعر يقف على نافذة الكلمات. هذا الجمال يقصد به الشعر الجميل الذي يغنيه، يعطيه إلى أخيه الذي يغسل عيناه صباح يوم جديد. Quelle est belle la terre, quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux qu'on entrevoit soudain à la vitre de l'air, avec tous ces poissons à la vitre de l'eau. La peur les force vite à chercher un couvert et l'homme reste seul derrière le rideau. Quelle est belle la terre avec ses animaux, avec sa cargaison de grâce et de mystère. Le poète se tient à la vitre des mots. Cette beauté qu'il chante, il la donne à son frère, qui se lave les yeux dans le matin nouveau. قراءة أخيرة، شرح أخير. Quelle est belle la terre, quelle est belle la terre avec ses vols d'oiseaux qu'on entrevoit soudain à la vitre de l'air, avec tous ces poissons à la vitre de l'eau. La peur les force vite à chercher un couvert, et l'homme reste seul derrière le rideau. Quelle est belle la terre avec ses animaux, avec sa cargaison de grâce et de mystère. Le poète se tient à la vitre des mots. Cette beauté qu'il chante, Il la donne à son frère, qui se lave les yeux dans le matin nouveau. كم هي جميلة الأرض، quelle est belle la terre. كم هي جميلة الأرض بعصافيرها الطائرة التي نلمحها فجأة عبر نافذة الهواء، وبأسماكها عبر نافذة الماء. الخوف يجبرهم أنهم يبحثوا عن غطاء. والإنسان يبقى وحيدا خلف الستار. كم هي جميلة الأرض بحيواناتها وبما تحمله من نعمة ومن غموض. الشاعر يقف على كأس الكلمات ولا نافذة الكلمات. هذا الجمال، هذا الشعر، هذا الجمال الذي يغنيه يعطيه إلى أخيه الإنسان الذي يغسل عينيه في صباح يوم جديد.